quodam nobilis femina, mater erat Iulii Caesaris. Utque mater fuit, ita educavit filium suum in inductissimos viros. Cotta docuit Caesarem grammaticam, dialecticam, philosophiam, et ceteras disciplinas quae erant necessariae ad civem Romanum doctum. Caesar gratias mater suae factus servit doctus et sapiens, et postea factus est dictator Romanus et unus ex ducibus Romanis maximis. Aurelia quodam nobilis femina, mater erat Iulii Caesaris. Utque mater fuit, ita educavit filium suum in inductissimos viros. Cotta docuit Caesarem grammaticam, dialecticam, philosophiam, et ceteras disciplinas quae erant necessariae ad civem Romanum doctum. Caesar gratias mater suae factus servit doctus et sapiens, et postea factus est dictator Romanus et unus ex ducibus Romanis maximis.